assalamualaikum, apa ke rumah wong, manggil wong bae. Aku nak ngajak kau cawisan, Cek Ina. Oh, iyo, ayo. Lupo cawisan. Kak, ndak apa-apa. Lupo, Cek. Cepetlah, Cek, tu. Kita ngari Cek dulu. Cek, lamo aku nunggu kau ni. Mano selop aku sebelah, Cek? Oi, Cek, sendal lah bagus nian ini. Cek Nur, mano Cek Nur? Tahu. Cek Nur, oh, Cek Nur. Oh, Cek Nur. Cek Nur. Apo, Cek? Kami nak ngajak kau cawisan, Cek. Oh, iyo, Cek. Lupo aku, kamu hari ni ngaji cawisan jugo. Iyo. Ambeklah dulu peralatan. Oh, tunggu, Cek, tunggu, Cek. Iyo, iyo, iyo. Jangan lamo, Cek. Ada Cek Nur yang biasa. Siapo, Cek? Tangan ini. Ya Allah, dak bekutang di rumah. Wow, Cek. Nah, Cek dah. Pai, pai. Ah, kacau, Cek, aku ni, pai. Bayar. Dengan nak sengalan. Bila nak terlambat keluar kita. Lah, hari ni tu, anu, guru kita ngaji, Cek. Tahu, Cek. Oh, ya, Bib, dak tahu terus ini, Bib. Aku ni melok alur. Ada, sudah. Kalu nunggu dewek gitu ni, Cek, datang dari wong. Iyo. Nah, men kito lah, Cek. Nak ngatung dulu, nak ngaji dulu. Iyo, iyo, nah, Cek, bagus, Cek. Bagus, Cek. Prinsip Cek ni ada. Iyo, Bib, kan. Kami ni, ya. No, kan, apo itu, belum ado ni, anu, wong payo kito nyapui dulu, ya. Payo. Payo, payo. Oh ya. Aku bae. Kito ini sapu dulu, Bipet. Oh, Bipet. Ambek anu, Cek, ambek pel, pel, ya. Pel, ya. Oh, jadi, Cek. Pel. Ya. Saya ini siapo lah ini guru ngaji kito ni, ya? Ada dak tahu. Kito ni kagek bukan hari ni Jumat kan? Nagih kito ni salah ni, nah. Cek, baru jam 1.30 pulo ni, biaso kito kan jam 2. Oh, iyo, Cek. Ya udah, kito nunggu di dalam ya, Cek, sambil-sambil ngaji-ngaji ya. Yuk. Dah lamo-lamo nunggu guru dak datang. Oi, Cek. Oi. Lupo ngisi kotak amal isi, Cek. Kamu galak ngumpi bae, kotak amal dak diisi. Nah, kan ke masjid bae. Ya udah, pakai duit aku talang ya. Iyo, Cek. Awak dak mayar lagi. Udah, yuk, ya. Kalau kita ni salah jam, walah ini. Aku langsung sini, Cek, parak rumah aku. Ya, untunglah Cek Ina kito ni tadi datang, dak tau datang apo mano tadi Cek Ina. Iyo, dak datang gurunya. Iyo, guru dak datang. Iyo, dadah, Cek. Biasa pulo. Mano sapu aku tadi? Tadi di sinilah aku duduk tadi. Ai, galak ini, biasonyo Cek Ina ni lah galak sapu ni. Pasien, dari mano lagi Cek Ina ni dah. Galak. Nah. Mantap. Cek Ina. Oh, Cek Ina. Oh, ya apo, Cek, nu? Cek nak marah ni. Dah pacak, Cek. Sapu aku ilang, mano, Cek, kau? Ai, Cek, kau ni galak, Cek, galak kau ni lah ngomong bae, Cek. Jangan cak itu. Oh, Cek, maaf nian, eh. Aku kemarin tu minjem. Itu sapu aku tu patah, kau dak katek di rumah. Nah, geti, Cek. Ai, kau ni, Cek, dah. Sini balik, sini balik. Dah galak aku, Cek, itu. Kau ni, Cek, semput dengan sapu. Sini, sini, sapu ni, aku mahal ni sapu ni, Cek. Ya Allah, Cek. Kau lagi minjem, dak mau ngomong, Cek, kau ni lah, kau. Ya Allah, Cak, itu je pulo, oh, wong itu. Dak usah ngomong lagi, Cek, tengoklah. Ha. Ya Allah, wong itu. Baru minjem sapu lah berepetan sepanjang jalan. Kan kata manggil. Bener, Kak. Kami ada di sini buat film komedi, hilangkan rasa diri, payu tontonlah kami. Yeah, everybody sing. Jangan sungkanlah dulu daripada kau ngeluh. Nontonlah Pulo TV, semoga kalian terhibur. Yeah. Ini lagu tercipta untuk Pulo TV. Jangan lupa like, comment, dan subscribe, kawan. Untuk dulur-dulur, jangan lupa.